tsis tau tawg ib yam li lawv hais na yog. Es kuv xav hais tias ntshe niag qau tseem me me xwb, xyov rab niag qau puas tau ple thiab xyov puas tau txawj ua paum no. Ua cas nws sim paub tias nws qau tawv no lauj. Ces cia nws sim sim ua seb nws ua li cas. Ces thaum no nws nce hlo rau saum kuv plab ces nws muab kuv niag tiab yaws hlo ntag. Nws cia li cev loo tes los mus kov kiag kuv ob lub mis thiab. Kuv nyob twj ywm cia seb nws yuav ua kuv li cas no na, thaum no mas yus cav xav tias ntshe niag tag tag na. Ces nws muab kuv niag tsho yaws hlo tuav nkaus kuv lub niag mis ces nws cia li puav nkaus kuv txiv mis lawm thiab ntag ces kuv kuj ho xu siab tsawv tsawv thiab txawm xav hais tias ab, ua cas tib niag me quav no txawj los noj mis thiab. Ces kuv tias tsum na, txhob koj rau kuv. Ces nws rau kuv hais tias es muab rau nws noj ib teg xwb, nws noj thiab nws kov ib teg xwb. Ces kuv txawm cia li xav tias yog niag me nyuam yaus xwb es kav liam nws zuaj los nws zuaj nws, nws noj nws. Kuv cia li pw tib tug me nrhab ceg kuv mis loj loj cam ceem o w rau nws ntag. Ces nws muab kuv zuaj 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 mis ces muab hais kiag thaum ntej no kuv yeej tsis muaj a loos thiab na, vim nws twb tsis tau loj tiav hluas kom yog ib tug neeg es ntxim ntxim qab na yom. Es nws tseem yog niag me nyuam yaus xwb thiab, lub niag cev los me nyuam yaus xwb thiab ces yeej tseem xav hais tias ntshe me nyuam yaus xwb nws lam ua ua si xwb no na. Ces thaum no cas nws muab kuv niag tiab yaws hlo ces nws cia li cev loo tes mus xuas kiag kuv niag pam laiv ntag. Tib lub me o w thiab kua yeej siv laws xwb ntag na. Thaum no mas yus lub cev yeej noo noo na yom, yus lub cev noo noo mas yus lub paum ces yeej ntub ntsuav tas mus li xwb. Ces ua cas thaum no nws txawm cia li rho loo rab niag ntawd ces kuv yeej mloog zoo zoo hais tias nws nim khav tag npaum ntawd niam taij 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 kuv, kuv sim mloog zoo zoo seb nws yuav ua kuv li cas na. Nws rho loo los ces thaum no sab nraud mas yeej qaim qaim hli na, tab sis wb pw nyob rau hauv lub tsev ces tsis pom xyov rab niag loj cas na yom. Tab sis thaum no cas nws teb tsij ib tsij ib tsij nws rab niag qau rau ces nkag nplho rau hauv ces o, kuv hnov tias cas cav tib rab me ceev pawv thiab tib rab me ntev rhawv ntag. Nws muab kuv txiag ces ib xoom ib xoom nws rab niag qau ces nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau hauv lawm ntag. Nws lub pawj los npuav nkaus npuav nkaus lawm thiab ces kuv txawm xav zog ua cas zoo nws qau loj cuag li thiab. Ab, dag los tiag ne, ua cas nws txawm cia muab kuv ua tiag lawm, xav tias ntshe nws lam ua si xwb. Kuv txawm cia li muab nws teb thawb ces ua rau nws rab niag qau plam plaws thiab. Nws txawm ntxeev hlo rau sab nrad ces nws rau kuv tias niam tij ua cas na. Ces kuv hais rau nws tias kuv xav tias ntshe koj lam dag xwb cas koj cia muab kuv ua tiag lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias es koj twb kam ces ua tiag tiag hos. Ces kuv txawm siav tsees los ces nws txawm muab kuv mos ntho ntag. Nws muab kuv mos ntho ces kuv rov qab pw nthi nws tsij kiag nws rab niag qau rau hauv. Ces nws txawm cia muab kuv txiag nws rab niag qau ces nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho ces o, muab kuv txiag nyuaj pliag ces kuv cia hnov tias zoo nyob lawm thiab ntag. Kuv cia li pw twj ywm xav tias niag twb tsis tau loj thiab ntshe tsis tau qoos, es nws qau tawv ces nws lam ua xwb. Nws muab kuv txiag txiag mas ntuj zoo nyob tiag tiag, niag lam me ais xwb qau loj thiab, txiag paum mas zoo nyob tiag tiag. Ces nws cia li muab kuv ua ua ces nws rab niag qau ces nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho sib zog muab kuv nthees rau nplij nplij nploj nploj ntag na. Muab kuv ua thaj tsam li rau xya nas this tag nrho ces nws cav kev ua kev zuaj mis thiab ntag. Thaum no nws muab kuv txiag tag nrho ces nws fee hlo rau sab tod ces tsis hnov nws nti li lawm ntag ces hmo no ces nws qab qaug nyo ib hmo li ntag lauj. Ces twb 5 moos ces twb pom kev dawb vog ces kuv mam li sawv los. Kuv sawv los mus rauv taws ces kuv tseem tsa niag kwv hais tias kom sawv es dej tag lawm es mus nqa ib qho dej los rau kuv. Tau ib nyuag qho dej rau rau hauv es tau ua mov xwb es tsis tau dej los mus zawv cov niag txhuv thiab tsis tau dej coj los mus hauv zaub no ces nws txawm sawv los mus nqa tau niag kav dej rau kuv. Ces thaum no nws cia hais rau kuv tias, Niam tij, ua cas nag hmo kuv qau tawv tiag tiag, kuv pw tsis tsaug zog li. Es wb pw ua ke no kuv tab npau suav hais tias kuv muab koj txiag lawm, kuv muab koj txiag lawm. Tsim dheev los ces yog npau suav koj pw koj tos, kuv pw kuv no. Ua rau kuv nyob tsis tau kiag, kuv thiaj li taij koj ua kiag tag nrho no has kuv tsaug zog thiab zoo tsaug zog tiag tiag. Yog kuv nyuam qhuav qi muag kiag xwb koj tso siv tsa kuv tias kaj ntug lawm. Ces kuv hais rau niag kwv hais tias, Ho yog, koj mas tsis txaj muag li, tsis paub tias kuv yog niam tij es cia li los taij kuv ua ntawd ib pliag koj tig los paub seb yog ua cas na. Ces niag kwv hais rau kuv hais tias, Koj thiab kuv xwb, tej teeb meem no yog koj thiab kuv wb ob leeg. Es yog koj qhia ces paub, koj tsis qhia ces niam paub na, niam muaj twg qhia. Ces nws hais no rau kuv ces kuv txawm mloog tsis tau khav thiab nws mus nqa dej los ces twb tsis tau pom kev huv na yom, tseem pom kev dawb vog xwb. Ces kuv txawm rau nws hais tias, Nag hmo zoo li koj muab kuv txiag mas zoo nyob kawg nkaus, es kuv mloog tsis tau khav li, sim rov qab kuv ua kuv ib teg sob. Ces kuv hais no rau nws. Muab hais kiag kuv yeej niag poj niam kuv khaum thiab kuv yeej xav pom seb nws rab niag loj cas los mas. Es nws niam khav ua kuv tag npaum ntawd no ces nws hais tias seb kuv puas kam tiag. Kuv hais tias kam los mog, kuv tsis kam kuv nws hais koj na. Ces nws hais rau kuv tias yog kam ces los pw no ces thaum no nws tias kom daws lub vij tsam ces kuv tias kom txhob daws. Daws lub vij tsam mas neeg nyob tom tej pom khav khav, es txhob daws lub vij tsam, niag vij tsam ntawd ces lub niag txho tsawv na yog. Es pw rau hauv es ua los neeg nyob tom tej neeg yeej pom tsis tseeb yeej tsis paub tias yus ua dab tsi hauv vij tsam no na. Yog li nyob rau thaum no ces kuv txawm mus pw nthi tib tug niag paum cuab lug na. Ces nws tuaj zoo saum toj, nws hle kiag nws lub ris tag nrho. Kuv thiaj li ntsia kiag nws rab niag phom AK ntuj, ua cas tib rab me loj tsis loj, es zoo tsam loj tshaj kuv tus txiv rab thiab tib rab me liab ploog, tsis tau dub tsis tau xiav li ntag, lub taub hau mas liab ploog twb plhi laws xwb. Ho yuav thaum kuv luag tej hais tias dej me ntses loj na, ua cas nws lub cev lam me me xwb, nws rab niag khoom mas loj tiag tiag, tseem loj tshaj kuv niag txiv rab. Ces thaum no kuv ho cia muaj siab thiab ntag lawm. Kuv txawm cia hais rau nws hais tias, ua cas koj me ais xwb koj khoom loj cuag li na yom? Ces nws hais rau kuv tias tau qhua loj loj li no los kuv nquag hlob ne. Ces kuv txawm rau nws hais tias es cas koj hlob no, rau kuv hais tias qau tawv ces hlob xwb. Kuv rau nws hais tias leej twg qhia koj tias hlob es loj? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias es thaum ub nws rab niag me me, nws rab niag me me, nws mus kawm ntawv los cov phooj ywg pheej tab sib xuas qau na. Pheej tab sib xuas lawv pheej hais tias nws qau me me no. Nws pheej yeej tab lob nws rab niag qau thiab nws pw ces nws kos rau nws rab niag qau. Nws qau yeej txawj tawv puag thaum nws muaj hnub nyoog 14 xyoos los lawm. Thaum ntawd nws tseem me nyuam yaus thiab tseem kos kos av, ho hais rau niam thiab txiv tias mus kawm ntawv mas nws khuam rau rab kas xus mas nws lam ua txuj mus dhau plaws ntawm qhov rooj lawm xwb. Mus rau tod ces nws yeej tsis mus kawm ntawv li mas nws yeej tab mus yos tua noog tas li xwb na yom. Thaum ntawd mas tseem yog niag me nyuam yaus quav ciab quav caus xwb los nws yeej rau kuv tias nws qau yeej txawj tawv thaum ntawd los lawm. Es nws yeej hlob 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 nws rab niag noov los mus tau peb xyoos no. Ces thaum no kuv yeej tsis paub hais tias txiv neej hlob hlob txiv neej rab qau, qau txawj loj no thiab na. Tab sis nws hais no rau kuv xwb na, kuv tsis paub tias xyov tiag los dag. Tab sis niag kwv ntawm no ces niag cev yeej tseem me ais xwb, twb tsis tau tsim nyog yog ib tug tub hluas thiab. Muab hais kiag twb tsis tau ntxim qab na, twb tsis tau, txawm tias yus pom los yus twb xav tias xyov ua puas zoo nyob. Tab sis thaum pom kiag nws rab niag ntawd ces hauv yuav loj tiag tiag. Ces thaum kuv pom dheev xwb ces kuv qaub ncaug sib lawm qaub ncaug xem mev tas na. Kuv yeej nplooj siab niam xav hais tias muab rau nws. Kuv yeej nplooj siab niam xav hais tias ub, nws rab niag twb loj loj li no lawm es ntshe nws yeej qoos qoos lawm thiab. Tsam pliag muab rau nws es kuv muaj me nyuam thiab yuav cas. Txawm cia xav zoj hais tias yog muaj me nyuam ces haj yam zoo xwb. Vim hais tias kuv los twb tsis yog hais tias kuv tsis nrog txiv pw na yom, kuv yeej nrog kuv niag txiv pw ua ke tas li xwb thiab. Ces txawm nrog niag kwv los pw muaj los haj yam zoo, ho tsis muaj los kuj yog ib qho zoo thiab. Es txawm nrog tus kwv no pw es muaj los kuv tus txiv yeej tsis paub tias nrog nws pw muaj na. Ces thaum no nws thiaj tuaj loo saum toj tib niag pawj dav fo thiab ntag. Ces nws txawm tsij kiag nws rab niag phom AK ntawd rau hauv kuv lub me nceb ces tus me nceb sib kua lais ho. Thaum pom kiag nws rab niag no ces yeej tib rab me loj loj, ua rau kuv niag paum ces yeej tshee laim dais li ntag. Ces nws thiaj li muab kiag nws sab niag tes xis los mus tuav kiag niag hauv paus qau. Thaum no ces nws muab coj los maj mam tsij maj mam tsij nkag kiag rau hauv na. Ces nws sib zog muab kuv nthawv na yog, sib zog muab kuv txiag ces ntuj, zoo nyob tiag tiag. Nag hmo es tsaug tsaug zog thiab ua teb sab sab es twb mloog tsis tau khav. Es hnub no yus pw txaus txaus lawm, es mam li los mloog mas ntuj, nws rab qau loj thiab qau ntev ua zoo nyob tiag tiag. Kuv niam xav tsis txog hais tias niag kwv tib niag lub no xwb es khoom yuav txawj loj luaj. Ces nws tsij kiag nws ya niag ntawd rau hauv ces nws muab kuv aim nrov nplij nplij nploj nploj mas nws rab niag qau ces nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau hauv. Kuv lub paum los npuav nkaus npuav nkaus nrov nploj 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 rau hauv xwb ntag. Txawm ke ua ke zuaj ke ua ke noj mis, mas nws haj cas txawj noj mis kawg nkaus mas. Nws muab kiag nws lub qhov ncauj los npuav nkaus yus lub txiv mis mas ke ntxais ke zaws ke ntxais ke zaws yus lub mis cuag ib yam li yus pub me nyuam es me nyuam zaws yus lub mis na yom. Mas zoo los zoo nyob. Thaum no ces kuv txawm cia li ntsaj no ib ib a a ntuj, xav tsis txog hais tias koj qau loj tag npaum no, es kuv tseem muab koj saib zoo ib tug me nyuam yaus xwb, ua cas koj yuav mus nchav thiab mus haib tag npaum no. Ces nws txawm cia li muab kuv ntheev nrov nplij nplij nploj nploj mas haj yog zoo nyob tiag tiag ua rau kuv pawg ces tsa hlo tsa hlo. Kuv mis ces co nthees nthoom xwb ntag. Muab kuv txia txia tag nrho tag xub ntiag kuv tig loo pob tw rau yog zoo nyob ces ua thaj no seb. Tig loo pob tw tsa kiag pob tw siab siab rau nws ntag. Nws tsim kiag nws rab niag qau mas ntuj tib rab me twb yuav luag ntev li ib daus. Tib rab me qau loj loj ntag. Muab kuv txiag mas zoo nyob tiag tiag, rab qau ces nkag nploov nplho tag nrho tag nrho ib ya rau hauv lawm. Thaum nws txiag nws cov phem yuav los ces nws sib zog muab kuv nthawv. Ces kuv hnov tau tias nkag ti nkaus ti nkaus hauv paus qau mas zoo nyob tiag tiag. Ntuj, xav tsis txog hais tias niag kwv tib niag zoo li ntawd xwb qau yuav mus loj tag npaum. Kuv txawm cia li xav zoj hais tias ntuj, yog leej twg tau niag kwv no ntshe yuav zoo siab heev os no na yom. Ces niag kwv txawm muab kuv ua tag ib teg. Ces thaum no mas kuv twb ua mov twb ncu rau hauv lawm na yom, ces tsis tau muaj qhov cub ua zaub. Ces mam li los saib cov mov wb sib aim tag ib teg thaum sawv ntxov ntawd. Mas tsis yog thaum sawv ntxov mas tsis sov yus kiag na yom. Thaum sawv ntxov ces huab cua txias txias tab tom zoo zoo ua niam txiv, tab tom zoo zoo pw. Nyiam li lawv hais kaj ntug ces huab cua zoo zoo no yom, ces tuaj cua ntxiag mas tab tom zoo sib txiag xwb. Ces yeej tsis sov yus kiag, nws txawm muab kuv no tag ces kuv mam li los ua zaub. Kuv ua zaub rau wb noj mov tag ces wb kuj mus ua teb ces twb 8 moos ces kuv niag txiv mam li tuaj na. Ces thaum no kuv cia li xav xav ntsoov hais tias ntuj, ua cas niag kwv zoo ntawd xwb khoom yuav mus nchav tag npaum no yom. Yog li nyob rau thaum no ces dhau kiag zog ntawd los mus ces kuv cia li nquag nrog niag kwv sib daj sib deev lawm. Yog niag kwv tsis taij xwb, niag kwv taij ces kuv yeej hais tias ua los ua xwb, tab sis kom txhob qhia tij laug, thiab wb ua no mas tsuas pub kuv thiab pub nws paub xwb, es tsis zoo qhia rau leej twg kiag li. Los nws yeej paub paub ntshai nws tij laug vim nws tij laug yog ib tug neeg heev heev na yom. Ces nws yeej paub paub ntshai nws tij laug thiab ces nws yeej tsis qhia na. Kuv txawm cia li muab muab rau nws ces tom qab no kuv cia li muaj me nyuam lawm. Qhov niag me nyuam no ces xyov yog niag kwv qhov los xyov kuv niag txiv qhov li na. Kuv niag txiv ces nws tsis tshua nyiam pw pem teb thiab yom. Nyob rau niag sij hawm ntawd ces muab hais kiag, cov neeg no tab tom pib ua ua YouTube na. Ces kuv niag txiv kuj los mus xyaum hais dab neeg thiab ces peb nyob rau pem teb mas tsis zoo hais. Nyob rau pem teb tsis zoo hais thiab tsis tshua muaj xa nyas zoo. Ces kuv niag txiv pheej nyiam los mus pw nyob rau nram tsev na yom. Ces thaum no teb los kuj yeej ntau ntau thiab ces kuv niag txiv niag YouTube los kuj nyuam qhuav qhib na yom. Nyuam qhuav qhib nyuam qhuav tau li 10 tawm dollar nyob rau hauv xwb. Ces kuv niag txiv zoo siab ces kuv niag txiv yeej tsis tshua kam pw pem teb na. Ces nws yeej hais tias ib hnub kom tau ib txoj, ib hnub hais kom tau ib txoj. Tsis tau ntau kiag los thaum yus pib hais ntawd ces rau rau siab hais ib hnub kom tau ib txoj no ces kuv niag txiv txawm los mus xyaum hais ces kuj muaj neeg mloog ua nrog dig, neeg kuj saib txog ob peb puas thiab lawm. Ces kuj tau me ntsis nyiaj ib yam li kuv hais nyob rau hauv na yom. Ces nws txawm muaj muaj siab, thaum khuav nws muaj siab los wb dab laug yog tus xub ua ces dab laug lawv xub ua thiab lawv muaj pab xaus kas. Es lawv txawj txawj hais ces ib hlis no lawv yeej tau txog xya yim pua ib ob phav li ntag na. Ces thaum no kuv niag txiv los muaj muaj siab thiab ces kuv niag txiv pheej khiav los mus pw nram tsev lauj. Khiav los mus pw nram tsev ces tag kis sawv ntxov nws mam sawv ntxov tuaj, vim nws khiav los mus tso dab neeg ne. Ces nws tab ua li ntawd, thaum no ces yuav nrog niag txiv khiav kuj khuav los rau nram tsev los ib nyuag ncua kev deb tsawv thiab los as. Ces yus laj laj khiav khiav li ces txawm pw nyob rau pem teb xwb ces tsis tau luag ces pheej kom niag kwv pw ua kuv luag xwb na yom. Ces niag kwv wb mas wb sib ua txhua hmo li lauj. Tsawg tsawg hmo ces kuv niag txiv thiaj tau pw ua ke xwb. Tab sis yog hmo twg kuv niag txiv nco nco kuv ces kuv niag txiv kom niag kwv los mus tsev, yog kuv niag txiv wb pw pem tsev, wb pw pem teb. Ces yog hais tias wb pw dhau ib hmo ntawd ces niag kwv wb pw li ob peb hmo, kuv niag txiv nco kuv ces kuv niag txiv mam kom niag kwv rov qab mus tsev. Vim niag kwv ntawd ces ib yam li kuv hais thaum me ces niag tsis rau siab kawm ntawv na yom. Kom mus kawm ntawv ces khiav mus tua noog, khiav mus leej lawm ces mus tsis txog tsev kawm kiag. Txog moo ces nws paub tias lawv leej ntawd lawm ces nws kuj los thiab. Ces ua tom qab no ces xib fwb tias nws tsis mus kawm ntawv ces tsis pub xeem lawm ces niam thiab txiv los npau npau taws ces muab nws rho tawm ntawv lawm. Hais tias zoo ntawd xwb kawm los yeej tsis txog twg, kawm los yeej tsis tau dab tsi tsis ntxiv dab tsi ces xiam sij hawm xwb. Ces nkawd cia muab rho ntawv los mus ua teb lawm. Ces nws thiaj li nrog kuv niag txiv mus ua teb na. Yog li txawm nrog niag kwv pw pw ua ke no tom qab ntawd ces kuv cia muaj me nyuam lawm na. Kuv muaj me nyuam ces kuv nkees thiab kuv sab sab kuv quaj quaj qav lauj. Kuv muaj ob tug me nyuam ua ntej lawm na, tab sis ob tug me nyuam ua ntej ces yog ob tug ntxhais. Ces yog yus muaj me nyuam yus muaj ntxhais ces yeej tsis tshua sab. Tiam sis tus plab no yog ib tug tub ces ua rau kuv sab quaj quaj qav noj tsis tau, tshuav tuag tshuav tuag xwb lauj, ntuav tas li xwb. Ces thaum no los niag kwv kuj tsis tau nrog kuv ua niam txiv lawm. Thaum no ces kuv tsis mus teb ces kuv yeej tab los nyob rau hauv tsev lawm xwb. Ces thaum ntawd mas tseem muaj kuv niam pog thiab kuv txiv yawg thiab pog Koob los yeej tseem tsis tau tuag na yom. Ces niam thiab txiv los mus ua teb tag los pog Koob yeej nrog rawv kuv nyob hauv tsev vim hais tias pog Koob laus laus lawm. Ces niag kwv no los yeej tsis tau los nrog kuv pw kiag nyob hauv tsev, los muaj niam pog nyob lawm. Kuv yeej tsis mus teb li lawm thiab, thaum no kuv sab sab kuv tsis muaj zog kuv noj tsis tau ces yeej tsis mus lawm. Ces tom qab ntawd ces niag kwv thiaj mus thab tau niag poj nrauj na yom. Niag kwv mus thab tau niag poj nrauj nram qab zog ces niag poj nrauj muab tshiab rau niag kwv ces thaum no niag poj nrauj mas tham qhuas ntxhias qhov yuav los mus nrog peb nyob yuav los mus ua kuv tus niam ntxawm xwb ntag. Ces kuv paub ces kuv txawm qhia kuv niam hais tias, ua cas kwv yog hluas nraug kwv tsis mus tham hluas nkauj tham niag poj nrauj nrad xwb. Los kuv niam nkawd kuj hais tias ho yog niag me nyuam yaus li ntawd ces lam tham ua si xwb. Kuv tias ho yog neb txhob tias tham tham ua si os. Niag poj nrauj ntawd mas ntsib kiag yus mas twb tham qhuas ntxhias yuav los mus ua kuv tus niam ntxawm xwb. Ces thaum no los muab hais niag kwv no nws lub niag cev yeej tsis tau loj los mas. Ces niam thiab txiv los kuj xav hais tias tseem yog me nyuam yaus xwb thiab. Es ntshe niag zoo zoo thab, poj nrauj lawv lam thab nws ua si xwb no na. Tam sim ntuj niam thiab txiv lawv paub tsawg xwb os, kuv twb yog tus tau sim kiag lawm. Kwv los me xwb mas kwv tus qau mas loj tiag tiag thiab txiag paum mas zoo nyob tshaj plaws li. Kuv qhia qhia niam lawv los niam lawv hais tias me nyuam yaus lawv lam thab ua si xwb, lawv nim kam yuav cas niag me nyuam yaus quav ciab quav caus qab hau tsis paub dab tsi. Ces txawm dhau kiag li ntawd los tau nyuag ntu tom qab na, ces ua cas thaum no tus twg los tus pheej hais tias peb niag kwv ntawm no mas tham niag poj nrauj nram heev tas zog. Ces thaum no nws mus tham hluas nkauj mas nws cas ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub, mas nws tab ua txuj hais tias nws mus tua nas mas nqa rawv rab niag hneev thiab nqa rawv cov niag xib xub na yom. Ces noj hmo tag tawm lawm, noj hmo tag tawm lawm. Tab sis thaum ntej ces mus ces kuj tau ib hmo no kuj tau peb tug nas los thiab. Tab sis tom qab ntawd ces ua cas tsis tau nas li los nws quaj quaj mus lawm. Ces kuv txawm rau kuv niam txiv hais tias, Hauv yus, nej niag kwv no ces niam yog mus tua nas heev os, mus twb tsis tau nas los mus txhua txhua hmo, nej tsis soj seb nws mus dab tsi na. Ces kuv niag txiv txawm cia los mus noog nws hais tias nws mus dab tsi. Ces nws tias nws mus tua nas xwb. Kuv niag txiv tias twb tsis tau nas li, ua cas nquag mus ua luaj. Nws tias es hmo tau los tau, hmo tsis tau los kuj tsis tau thiab ne. Yog li thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv uas yog niam pog thiab txiv yawg txawm cem cem nws hais tias kom txhob mus lawm, kav tsij los pw, es kaj ntug sawv mus de zaub nyuj tej, thiab los mus hauj lwm tsuag tsuag yuav mus liaj mus teb. Ua cas nws pheej mus dab tsi mus tsheej tag hmo. Ces ua thiab ua tom qab no ces yeej tsis paub tias nws tham hluas nkauj li os. Ces yeej hnov lawv tham ua dog ua dig hais tias nws pheej tham niag poj nrauj nrad heev no na yom. Ces kuv niam lawv kuj nug nws los nws kuj teb niag ua dog dig thiab nws kuj tias ntuj, lub twg niam tham los cas na, twg niam tham los cas na, ces nws pheej ntawd xwb na, pheej teb niag tsis qab tsis tsuag thiab ces tom qab ntawd ces kuv niag txiv thiaj mus nyas hais tias nyas seb nws mus dab tsi. Ces kuv thiaj, kuv niag txiv thiaj nyas ces nws nqa, peb noj hmo tag xwb ces nws nqa hneev thiab nws nqa cov niag xub mus lawm. Mus dhau plaws xwb ces kuv niag txiv thiaj tias sim soj qab seb nws mus rau twg lawm. Kuv niag txiv thiaj soj qab ces ncaj qha rau puag nram qab zog, ncaj qha mus nkag rau poj nrauj lub tsev lawm tiag lauj. Niag poj nrauj ntawd mas poj nrauj twb muaj peb tug me nyuam lawm, thiab niag poj nrauj ntawd ces niag tsis tshua tsab zoo na yom, niag cev npaj npaj thiab tsis tag tshuaj kiag. Cov poj nrauj xab maim no mas peb tug me nyuam mas tseem zoo nkauj na. Yog tsis qhia tias yog poj nrauj ces luag yeej tsis paub, lawv yeej xav tias yog hluas nkauj xwb no na yom. Tab sis cov poj nrauj thaud ces tsis zoo cov tam sim no, peb zag me nyuam ces yeej tsis muaj leej twg xav tau lawm ntag. Ces ua cas niag kwv ncaj qha tau ntshis rau nram poj nrauj lub tsev ces ho yog thaum no kuv niag txiv thiaj mus nyas ces ua cas kuv niag kwv nkawd mus txog ntua xwb ces poj nrauj los mus laum nkaus rau niag kwv, ho niag kwv los mus xuas zog poj nrauj thiab ces ncaj qha rau tom txaj ces mus sib nphav tom txaj lawm ntag los ces thaum no kuv niag txiv thiaj li tso sa ntws rov qab los ces kuv niag txiv txawm los hais rau kuv hais tias, Koj niam, tsis tau lawm na, zaum no ces tsis tau teg lawm. Ces kuv tias, Yog ua cas? Ces kuv niag txiv hais rau kuv tias, Nws mus tham niag poj nrauj nrad, mus txuaj txuaj hmo nrog niag poj nrauj nrad pw. Ob, xav tias tseem me nyuam yaus xwb, ua cas yuav mus haib tiag tiag li. Txog ntua nrad xwb ces poj nrauj los qhib loo qhov rooj ces laum nkaus ntawm qhov rooj los mus ces cuag li hlo nplaum sib nplaum ntawd los mus lawm xwb. Sib nqa kiag los mus rau tom txaj ces haib tsis haib li los mus sib tsuav ntsuag mas txaj nrov ntsuag qees xwb. Me nyuam nyob pawg lug los tsis khev li ces tsis tau li los ntag na. Seb tham rau niam thiab txiv nkawd seb nkawd yuav hais cas lauj, zaum no ces tsis txwv tiag ces tsis tau li ntag lauj. Ces thaum no los niag poj nrauj nrad yeej qhuav ntxhias los mus kuv tus niam ntxawm thiab tab sis peb yeej tsis pom zoo na yom. Vim nws twb yog ib tug poj nrauj, peb zaj me nyuam peb tus ces yeej tseem tub hluas xwb. Ces niag me nyuam yaus xwb yog yuav los tam sim no mas tej zaum nws tsis tau pom poj niam paum, es nws tseem ntshaw ntshaw nws tseem xav xav ua. Tab sis yog ib hnub twg nws loj paub tab muaj hnub nyoog lawm, ces niag poj niam niag poj nrauj ntawd los laus lawm thiab tej zaum ntshe nws tsis xav yuav lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv los yeej tsis pom zoo thiab na yom. Thaum no kaj ntug tag kis xwb kuv tus txiv txawm tham qhia niam pog thiab txiv yawg lawm ces, thaum no txiv yawg thiab niam pog ces ntsej muag liab ploog xwb ntag los. Ces thiaj mus tsa kiag tus kwv sawv tsees los ces txiv yawg ces ntswj loo kuv niag kwv no pob ntseg xwb ntag, ua cas koj tsis txim txiaj kiag? Koj paub tias koj nyuam qhuav muaj hnub nyoog 17 xyoo xwb, koj tseem me nyuam qav yau li koj xwb na, es koj mus nkag poj nrauj ob ceg dab tsi? Ces txiv yawg txawm muab nws ntswj pob ntseg ob teg tag ces xav tias nws yuav tso tau tseg. Thaum no mas yim txwv nws mas, nws yim ntse, yim txwv nws mas yim ntse. Thaum ntej ces mus ib hmos ib hmos mam los na. Tom qab no ces mus kiag ob peb xuab moos xwb ces nws los lawm, tej thaum ces mus kiag ib xuab moos xwb ces nws los lawm. Ces tsaus ntuj ces nws tsis mus los, tab sis nws mus nruab hnub. Nws mus nruab hnub thiab lub sij hawm thaum mus teb los txog na yom, ces nws mus da dej los tag ces nws ploj lawm. Ploj ib ob xuab moos ces nws los lawm. Ces yog tias mus dab tsi los ces nws tias mus ncaws kab taub tim tiaj los xwb, qhov tseeb nws mus cuag poj nrauj los xwb ces ua thiab ua ces tom qab ntawd niag poj nrauj no ces yuav los nrog peb nyob lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub. Thaum no ces txawm hais tias kom txhob maj los sib tham tso no ces nkawd cia muab niag kwv no xa mus nrog kuv niag muam thiab niag yawm yij nkawd nyob rau pem ciam teb Suav lawm. Thaum ntawd mas nkawd mus zov tsawb ne yom, ces cia muab niag kwv no xa mus nyob rau puag pem lawm ces niag kwv ntawm no thiaj ho dim niag poj nrauj lawm. Ces thaum no kuj xav tias ntshe nws mus pem ntshe niag haib haib li ntawd ces ntshe nws yuav yuav poj niam sai thiab. Ua cas nrhau kiag tus poj nrauj ntawd los ces cia tsis yuav poj niam li lauj. Ces niag kwv no twb los mus nyob thiab nyob twb muaj hnub nyoog li 24 25 xyoo los tsis txawj yuav poj niam li thiab ces thaum no ces kuv txiv yawg ho pib cem hais tias ua cas tsis txawj yuav poj niam kiag. Nyob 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 laus tag kom yuav poj niam. Thaum yuav yuav ces muaj hnub nyoog 17 xyoo xwb ces yuav yuav ces txawm yuav kom tau tus poj nrauj ntag. Nrhau kiag tus poj nrauj ntawd ces tsis yuav poj niam li lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv yog niam pog thiab txiv yawg ces cem cem ces tom qab no ces ho mam yuav tau niag niam ntxawm los na yom. Yuav tau niag niam ntxawm los los niag niam ntxawm no kuj yog tug neeg paub tab paub cai thiab sib ua los kuj ho paub txaj muag na yom. Ces txawm dhau li ntawd los kuv tus txiv wb thiaj txiav txim siab tawm tsev lawm. Dhau ntawd los ces niag kwv ntawm no wb thiaj tsis tau ua plees ua yig, tsis tau sib daj sib deev ntxiv. Yog li ntawd kuv kuj los yog nws ib zaug niam tij, kuv kuj tau muab kuv lub niag paum rau nws txiag ib zaug, es kuv muab coj los tham ua dab neeg rau peb mloog ua kev lom zem xwb. Peb poj niam no ces peb yeej siab zoo thiab na, peb yeej muaj muab rau tej niag txiv neej tom tej txiag thiab. Tab sis peb paub tias peb yog ib tug poj niam, peb tsis muaj xiv, peb tsis muaj cai, ces txawm peb nrog txiv neej sib tsoob tag los peb yeej tsis lam qhia peb tus txiv, mas peb yeej zais tuag nthi rau peb lub nruab siab los. Tuag los tsis qhia dab, nyob los tsis qhia neeg, yeej tsis qhia kom nws paub li na. Qhov tham no los lam muab tham ua tso paj lug cia xwb na yom. Es yus tej txiv los tej zaum lawv yeej los mloog mloog thiab lawv yeej tsis paub tias txoj dab neeg no yog yus txoj na. Ntshe nws mloog mas nws cav qhuas ntxhias hais tias ub niam tij mas siab zoo kawg. Kwv mas ruam tiag tiag, qhov tseeb tiag ntshe haj twb yog yus na yom, tiag nws tus poj niam los nws twb tsis paub na. Es kuv lam muab tham ua dab neeg rau peb mloog kev lom zem rau lub caij lub nyoog kom tsis txhob nte nte hnub nte nte hmo xwb. Yog li txoj no kuv muab coj los tham xaus tso tseg txij li no. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.